Pelajarannya itu yang paling penting dari sidin ini adalah yaitu kita menganggap lain kita nang berbuat. Wa ma'nal minah fil batin ma zakarnahu. Ya, dan makna apa mengungkit di dalam batin adalah sudah kami sebutakan tadi itu. Artinya menganggap diri berbuat baik. Jadi pelajarannya itu yang paling penting dari sidin ini adalah yaitu kita menganggap lain kita nang berbuat baik, tapi si fakir nang berbuat baik ketika kita memberi, ujar Imam Ghazali. Wa ammal adza, dan selanjutnya kan dua ayatnya, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Yang kedua adalah jangan dibatalakan sedekah kita itu dengan menyakiti. Nah, apa itu jar sidin-sidin membahas? Fazahiruhu, secara zahirnya yang namanya menyakiti di dalam bersedekah yaitu at-taubih, membuka aib, menjelek-jelekakan, memberi nah duit nih zakat nah 100.000, nyatakannya nih rajin-rajin begawi. Artinya membuka aib urang lah. Rupanya si fakir ini kada rajin begawi. Wa ta'yir, dan mencela. Wa tahsisul kalam, dan banyak pandir, ya kan, menjulungi orang tapi banyak pandir bamamai. Wa taqtibul wajh, masam muha, menjulungi tapi masam muha, nah, merangut. Itu. Jar. Merangut, nah, ya. Tapi ada jua muhanya pina perangutan lah. Tapi padahal kada, ada jua. Wa hatki satri, dan membuka tutupan. Bil izhar wa fununul istikhfaf, dan berbagai macam bentuk nang maenteng-entengakan, nang maanggap randah orang lain, itu termasuk adza, kata Imam Al-Ghazali. Wa batinuhu wa huwa manbu'uhu amrani. Dan keluarnya sifat si adza ini, adza itu kan menyakiti tadi secara bahasa. Keluarnya secara batinnya, keluarnya itu sifatnya yang kenapa bisa timbul nang menyakiti orang itu ketika memberi sedekah sehingga batal sedekah itu tadi, yaitu wa huwa manba'uhu amran, sumbernya dua macam. Ahaduhuma karahiyatuhu li raf'il yadi anil mal. Yang pertama sumbernya itu tidak sunang, kada katuju maangkat tangan untuk memberi. Itu tadi sumbernya. Lalu timbullah menyakiti. Bahasa kitanya terpaksa. Ya terpaksa jar memberi jar, ya no. Gitir-gitir tadi menjulungi orang. Nah, lalu timbullah adza di situ. Wa syiddatu dzalika ala nafsihi, dan berat atas dirinya. Hatinya berat hendak mengeluarkan tuh. Makanya disuruh menjadi tabiat, sehingga Allah Subhanahu wa taala di setiap pagi itu siapa, mengirim dua malaikat. Dua malaikat ini apa nih, berdoa. Nang satunya apabila si pulan nang didatangi malaikat nang badua ini katuju babari, bisukan anak dibari sangu lah. Tak, tak, tak. Itu. Maka, ya Allah, ujar malaikat saikung ini tadi, berkahi. Apa sedekahnya ini, nah, berkahi. Lalu umpamanya sabisukan kada ada bersedekah. Si malaikat saikungnya basuara pulang, ya Allah, hancurakan hartanya. Nah, itu dah. Jadi kunci sedekah tuh mulai pagi lah bisukan tuh. Barang nang 500, 5.000 kah, siapa kah? Supaya dapat doa malaikat tuh tadi. Dua malaikat selain nang 10 nang turun naik ke atas langit tuh. Nang bergantian, ada dua nang khusus dalam urusan sedekah. Dua malaikat setiap pagi turunnya. Amun urang ni babari sudah bisukan, didoakan si malaikat, mudahan baberkah, mudahan batambah rezekinya. Tapi mun sudah bisukan pamalar, nah, kena doa malaikat, mudahan Tersanda segala-galanya, jar malaikat. Wa zalika ala nafsi, fa inna zalika yadiqul khalqa la mahalata. Memang jar sidin urusan bari mambari ini memang mambikin makhluk tu sempit hatinya. Merasa sempit. La mahalata. Ya kah? Kada bisa tidak, jar Imam Ghazali. Mun urang tu sudah kada batauhid badahulu, merasa harta surang, ampun surang, maka di situlah inya itu tadi tu apa, pasti ada rasa sempit, rasa barat nang maunjuk kita. Kan? Makanya semalam ziarah lawan Habib Rasid, lawan rombongan ke mana, ke Barabai, tetamu dinsanak sidin Habib Saidi. Ujar Habib Saidi, ada urang bahari baibadah masuk guha. Begitu Allahu Akbar sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, hanya lawan pian aja ulun manyambah. Terdengar suara, jar Habib Saidi ini tadi. Ada suara bersuara, dusta. Ikam ni berdusta aja. Ikam masih cinta lawan harta ikam nang ada tuh. Tapi ini jangan dituruti lah nih kisahnya. Karena kisah urang nang handak mambalapas sama sekali nih. Ujar Habib Saidi, disedekahkan sidin seberataan. Habis hartanya sedekah. Begitu Allahu Akbar lagi, dusta. Nah, begitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dusta. Ikam tasambah binimu lagi, jar. Ha, dilapas sidin jua bini. Nah, ya, berat lah melapas bini. Nah, ini belapas lalu nih, kada sedikit dihabisakan kisahnya. Lebih kada sanggup menyandangnya. Nah, ini artinya bukan berarti kita malapas secara zahir, artinya secara hakiki itu disarahakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya urang nang sugih itu adalah nang katuju mengucapkan la haula wala quwata illa billah. Itu urang nang kaya. Urang nang kaya itu, nang sugih itu katuju maamalakan la haula wala quwata illa billah. Itu ucapan urang batawakal, basarah. Kadada daya, kadada kesanggupan, ampun pian seberataan. Walaupun secara zahir dihiasi dengan harta nang melimpah. Tapi hati merasa kada memiliki. Nah, ini nang sanggup nang bebarian nih. Katuju nang menyerahkan dah. Amun kada, jar Imam Ghazali, la mahalata yadiqu qalbuhu, yadiqu lil khalqi. Kada bisa kada, pasti rasa berat bagi makhluk. Timbullah karena rasa berat hati ini tadi, maka timbullah muntung bemamai. Nah, ini nang